Сахал-и кирлӗ е нумай, телей курмашкӑн ҫӗр ҫинче, уяв ҫитсен пуҫтар хӑна, пурне те хапӑлту та хӑнала. Аван-и хисеплӗ телекуравҫӑсем, Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Ку эрнери ӑшӑ сӑмахсемлӗ ҫырусемпе паллашар. Пӗрремӗш ҫыруран пуҫлар. Вӑрнар районӗнчи Кивҫурт Мӑрат ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Таисия Павловна Григорьева ака уйӑхӗн 28-мӗшӗнче 80 ҫул тутарчӗ. Таисия Павловна ачисем Саша, Андрей, Вадим, Ирина, кинӗсемпе мӑнукӗсем, тӑванӗсем ӑшшӑн саламлаҫҫӗ. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунса тӑванӗсемпе, ачисемпе килӗшне тытса пыма сӑнаҫҫӗ. Таисия Павловна саламласа ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, чунри ӑшӑлӑхпа юрату, тӑнӑҫ та тулӑх пурнӑҫ, ӑнӑҫу сунатпӑр. Ӗмӗтӗсем яланах пурнӑҫланса пыччӑр. Сӑн-питрен йӑл-кулӑ ан кайтӑр. Телейлӗ те савӑнӑҫлӑ пул ялан. Илемлӗ юрӑ йышӑнса илсем. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, Сан ҫуралнӑ кун паян, савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сан тавра пӗрле тӑрса, вӑйӑри пек савӑнса, Миҫе ҫын авкаланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулӑттӑм ялан пӗрле. Юратнине палӑртса, ташлар санпа ҫупса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Халӗ вара пурте пӗрле. Саламлатпӑр, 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 ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Елчӗк районӗнчи Чӑваш Тӑрӑмӗнче ҫуралса ӳснӗ йӗкӗрешсене Алевтина Анатольевнӑпа Галина Анатольевна 50 ҫула ҫитнӗ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Алевтина йӑмӑкӑм ялти каччӑпа Андрей Николаевич Королевпа пӗрлешсе хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Ачисем тӗрӗс ҫул ҫине тӑрса Шупашкар хулинче пурӑнаҫҫӗ. Час-часах амӑшне пулӑшма яла ҫӳреҫҫӗ. Алевтина нихӑҫан та алӑ усса лармасть. Кил-ҫурта илем кӳртет, пахча ҫимӗҫ ӳстерет, картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх тытать. 82 ҫулхи Людмила Ивановна Громова амӑшне пӑхать. Галина Канаш районӗн каччипе Владимир Вячеславович Ивановпа пӗрлешсе хӗр ӳстернӗ. Шкул пӗтерсен Шупашкар хулинче суту-илӳ енӗпе ӗҫлет. Галина алӑ усса лармасть, ал ӗҫӗпе аппаланма юратать. Пирӗн йӑмӑксем пуян чун-чӗреллӗ, ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем. Эпир вӗсемпе тивӗҫлипе мӑнаҫланатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Сирӗн кил-ҫуртра яланах телей, ӑнлану хуҫалантӑр. Ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, куҫ тулли телей, ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Эпир сире юрататпӑр, хисеплетпӗр. Мӗнпур ырришӗн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Саламлаканӗсем аппӑшӗ, амӑшӗ, пиччӗшӗ, тӑванӗсем, Громовсен, Королевсен, Ивановсен ҫемйисем. Ҫак самантра эпир Алевтинӑн хӗрӗпе ывӑлне, Маринӑпа Германа та ҫуралнӑ кунӗсемпе саламлатпӑр. Канаш районӗнче Йӑлмаччара пурӑнакан Ольга Никифоровӑна та ыр сунатпӑр. Унӑн та ҫуралнӑ кунӗ ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунса илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Килсем, килсем тӑван патне савӑнма, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама, кӑмӑла уҫса тӑванпа калаҫма, чун-чӗререн юрласа та ташлама. Инҫе ҫула, инҫе ҫула кӗскетсе Килтӗм, килтӗм вӗри лашине кӳлсе Хӗпӗртесе тӑванӑм кӗтсе тӑрать Хапха алӑкӗсене уҫса курать Курка ҫине курка килет Пыл сӑри ман питӗ хӗретет Юрлассӑм та ташлассӑм килет Ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем Кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем Манран вара тӑван сан валли Асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Тӗрлӗ-тӗрлӗ хаклӑ ҫапла парнесем Чысласа параҫҫӗ сана хӑнисем. Кум-хӑта тӑхлачӑ пӗтӗм тӑвансем, Килне ҫитнӗ кӗрекене кӗрӳсем. Вылӑ вылянтарать хӑйӗн купӑсне, Тапӑртатса ташлать чӑваш ташшине. Куҫа кӗрет савӑнаҫҫӗ кӑмӑлтан, Пӗтӗм тӑван-тӑван панчӗ пухӑнсан. Курка ҫине курка килет, Пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, Ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, Кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли Асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Курка ҫине курка килет, Пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, Ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, Кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли Асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Чун юратнӑ аннене, ӑшпиллӗ кукамая, мӑн кукамая, хисеплӗ тӑвана, Тӑвай районӗнчи вӑрман хӗрринче пурӑнакан Лидия Никитична Никитинӑна 71 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫуралнӑ кунӗ аннен ака уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче пулчӗ. Тӑванӗсемпе, кӳршисемпе, тус-юлташӗсемпе ака уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче паллӑ тӑвать. Аттепе Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Пуснаркасси ял каччипе Владимир Петрович Ильинпа ҫемье ҫавӑрса ҫӗнӗ ҫурт лартса виҫӗ хӗр ҫитӗнтернӗ. Ура ҫине тӑратнӑ, пӗлӳ панӑ. Виҫӗ хӗрӗ те ҫемьеллӗ, икшер ачаллӑ. Ывӑлсем пулманран атте кӗрӗвӗсене хӑй ачисем пекех юратаҫҫӗ. Аттен ҫур пурнӑҫӗ ҫул ҫинче иртнӗ. Вӑл пысӑк машинӑпа ҫӳренӗ. Шел, атте тӑватӑ ҫул каялла вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Вӑл яланах асра. Халӗ анне пӗчченех пурӑнать. Ӗмӗрне ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшса ирттернӗ. Колхоз ӗҫӗнчен юлман вӑл. Тӳрӗ кӑмӑллӑскер заправщик, унтан диспетчер ӗҫне пурнӑҫланӑ. Шкул хыҫҫӑнах штукатур-маляр специальноҫне алла илни ҫурт-йӗр ҫавӑрнӑ чух ҫемьешӗн пысӑк пулӑшу пулни те кӑмӑллӑн аса илет. Хастарлӑхне пысӑка хурса хакласа хисеп хучӗсемпе пӗрре мар чысланӑ. Ӗҫ ветеранӗ вӑл. Пире виҫӗ хӗрне аттепе тӗрӗс воспитани парса пурнӑҫ ҫӳлӗ кӑларнӑ. Чун киленӗҫне чечек ӳстернинче тупать. Кил картишне тухсан чӑх-чӗпсемпе йӑпанать. Пушӑ вӑхӑт тупӑнсан ал ӗҫ тума ларать. Канмалли кунсенче, уявсенче те, ытти чухне те ачисемпе мӑнукӗсен ҫемйисене, тӑванӗсене тутлӑ кукӑльпе кӗтсе илет. Тӑван килӗшӳпе хӑтлӑхӗ пулнӑшӑн, пире ӑнланӑшӑн, яланах чун тӗрекӗ пулнӑшӑн, ҫепӗҫлӗхпе юратӑва пире парнеленӗшӗн тайма пуҫ сана. Мӗн шутланисем пурнӑҫланса пыччӑр. Турӑ панӑ кашни куна савӑнса ирттермелле пултӑр. Эпир эсӗ юнашар пулнипе телейлӗ. Пурнӑҫ ҫулӗпе малашне те хастаррӑн утӑмлама ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ шывӗ пек тапса тӑракан иксӗлми вӑй-хал, куҫ тулли телей сунатпӑр. Ҫулсем иртнишӗн кулянмасӑр, ҫывӑх ҫынсен ырлӑхӗпе юратӑвӗпе киленсе тата нумай-нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑнмалла пултӑр. Юратнӑ аннемӗр эс пирӗн. Санран хакли ҫук ҫӗр ҫинче. Турри нумай ҫул патӑр сывлӑх, санпа кӑна кун-ҫул хитре. Ӑшӑ салампа хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ултӑ мӑнукӗ, пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ Гриша. Тӑванӑм яланах сан пултӑр, сӗтел ҫинче ҫӑкӑр тӑвар. Хӗвел кантӑкран йӑл пӑхтӑр, хӗмлентӗр вучахра кӑвар. Ырри юнашарах ҫӳретӗр, нуши ан пытӑр ҫывӑха. Турри телей кӑна пиллетӗр, ах, сывлӑх пултӑрччӗ кӑна. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, атте-анне тӑвансен, асатте асаннесен, куками кукаҫисен. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, ватти-вӗтти ҫамрӑксен, кинӗсене кӗрӳшӗсен, хунями хуняҫисен. Тӑванӑм мӑшӑру юраттӑр, сана эс хӑв юратнӑ пек. Ача сасси куллен вӑраттӑр, шӑнкӑрав сассипеле. Тус-тантӑш тӑвансем ан манччӑр, килсех ҫӳреччӗр хӑнана. Телей кӗперӗсем ан ванччӑр, ах, сывлӑх пултӑрччӗ кӑна. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, атте-анне тӑвансен, асатте асаннесен, куками кукаҫисен. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, ватти-вӗтти ҫамрӑксен, кинӗсен, кӗрӳшӗсен, хунями хуняҫисен. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, атте-анне тӑвансен, асатте асаннесен, куками кукаҫисен. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, ватти-вӗтти ҫамрӑксен, кинӗсен, кӗрӳшӗсен, хунями хуняҫисен. Сывлӑх пулсан хырлӑх пур, сывлӑх пулсан пурлӑх пур, сывлӑх. пулсан, ах, сывлӑх пулсан, сывлӑх пулсан, пурнӑҫ пур. Сывлӑх пулсан, пурнӑҫ пур. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, атте-анне тӑвансен. Асатте, асаннесен, куками кукаҫисен. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, ватти-вӗтти ҫамрӑксен. Кинӗсен, кӗрӳшӗсен, хунями хуняҫисен. Хаклӑ та юратнӑ мӑшӑра аттене, асаттене, кукаҫине Йӗпреҫ районӗнчи Ҫӑкалӑх ялӗнче пурӑнакан Сергей Васильевич Павлова 80 ҫул тутарнятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн атте 1942 ҫулхи ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Комсомольски районӗнчи Тури Тимӗрҫкасси ялӗнче кун ҫути курнӑ. 1955 ҫулта Ҫӑкалӑх ялне куҫса килнӗ. Шкулта вӗренсе пӗтерсен алла аттестат илсен артельте ӗҫлеме тытӑннӑ. Салтака кайса килсен Ана Тимӗрҫкасси хӗрӗпе Надежда Андреевна Кондратьевӑпа 1969 ҫулта ҫемье ҫавӑрнӑ. Пилӗк ача ӳстерсе, пӗлӳ парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Мӑшӑрӗпе паянхи кун та килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Халӗ вӗсем 11 мӑнукӗпе йӑпанаҫҫӗ. Пирӗн атте мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Ҫӑкалӑхри вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫленӗ. Хаклӑ Сергей Васильевич, сывлӑху чӑваш юманӗ пек ҫирӗп, утас ҫулу такӑр пултӑр. Аҫусем, мӑнукусем куҫ тулли телей парнелеччӗр. Сӑн-питӳ яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫумра яланах ҫывӑх ҫыннусемпе шанчӑклӑ тусусем пулччӑр. Чунупа ҫамрӑк пул, чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑн. Саншӑн хӗвел ҫутаттӑр, кайӑксем янӑравлӑн юрлаччӑр. Пурнӑҫу асамат кӗперӗпе курӑнтӑр. Саламласа мӑшӑрӗ, пилӗк ачи, кинӗсемпе кӗрӗвӗсем 11 мӑнукӗ. Ирхи сар хӗвелпеле пӗртан Эс вӑрантӑн тутлӑ ыйхӑран Чун ҫутӑ телейпе тулнӑран Юрлать ав саркайӑк лапаян Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Пур ырӑ тӑванӗ васкаса акӑ килсе ҫитрӗҫ аякран. Кӑпӑклӑ сӑра курки тытса ырӑлӑх сунаҫҫӗ кӑмӑлтан. Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Ҫавра сӗтел тавра пухӑнса Савӑнать-ҫке мӗн пур ыр тӑван Ҫут тӗнчене килнӗ кунпала Ура хуҫа ташлать аялан Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Эпир хамӑрӑн хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аттене, кукаҫине, асаттене Николай Степанович Тимошкина 71 ҫул тӑрнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑр Вӑрмар районӗнчи Тикаш ялӗнче 1947 ҫулхи ака уйӑхӗн 28-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ялти шкула пӗтерсен 1966 ҫулта ҫамрӑк каччӑ совет ҫарне кайнӑ. Киле таврӑнсан коммунизмшӑн колхозра сварщикра вӑй хума пуҫланӑ. Каярахпа тинне тӑ ҫӑраллӑ трактора шанса панӑ. Ҫавӑнтанпа вӑл техникӑпа пӗрре те уйрӑлман. Тӳрӗ чунпа ӗҫлесе икӗ хут социализм ячӗпе ирттернӗ ӑмӑртун ҫӗнтерӳҫи пулнӑ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ механизаторӗ ята тивӗҫнӗ. Хисеплӗ канӑва тухсан ӑна ӗҫ ветеран ят панӑ. Атте 1969 ҫулта кӳршӗ ял хӗрӗпе Юлия Яковлевна Федотовӑпа паллашса ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем пӗр хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Паянхи кун пурте ҫемьеллӗ. Хисеплӗ те юратнӑ ҫыннӑмӑр, сана юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Иксӗлми вӑй-хал, чун лӑпкӑлӑхӗпе канӑҫлӑх сунатпӑр. Ӗмӗрӳ вӑрӑм пултӑр, ачусемпе мӑнукусем савӑнтарса тӑччӑр, ял-йыш сума сутӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр, эсӗ пирӗншӗн ылтӑнран та хаклӑ. Ӑшшӑн саламласа мӑшӑрӗ Юля, хӗрӗпе кӗрӗвӗ, икӗ ывӑлӗпе икӗ кинӗ, ҫичӗ мӑнукӗ, ултӑ кӗҫӗн мӑнукӗ, хытӑ тӑхлачисем, тӑванӗсем. Мана тен паян ҫуралнӑ кунӗ Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ахӑртнишӗн татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Сан ҫине анне пӑхать ытарлан, Ас илет иртнӗ кунсене. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Ахӑртнишӗн татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Килӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, эпир сана юрататпӑр. Ах, аттеҫӗм, санпа мухтанатпӑр. Ах, аттеҫӗм, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Ваттисем каланӑ халалла эс, пурнӑҫланӑ атте чӑннипех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашӗ, яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашӗ, яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, Хирӗнте чупса ҫӳреҫҫӗ. кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ эпир юратнӑ мӑшӑра, аттене, кукаҫине ҫывӑх ҫыннӑмӑра, Сергей Иванович Иванова 55 ҫул тутарнӑ ятпа чун-чӗререн тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе салмасшӑн. Пирӗн атте Муркаш районӗнчи Ҫӗмӗрткасси ялӗнче 1967 ҫулхи ака уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче Любовь Дмитриевнӑпа Иван Ивановичӑн ҫемйинче ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫемьере аслӑ пулнӑ. Ашшӗпе амӑшӗ вӗренекенсем пулнӑ. Сергей ывӑлне вӗсем тивӗҫлӗ воспитани парса ӳстернӗ. Сӑпайлӑ, пултаруллӑ, тирпейлӗ, ӗҫчен пулма, ҫынна йывӑрлӑхра пулӑшма вӗрентнӗ. 1900 сакӑрпа ҫулта атте Йӳҫкасси вӑтам шкулне лайӑх паллӑсемпе вӗренсе тухсан Вӑрнар ял хуҫалӑх техникумне вӗренме кӗрсе хурт-хӑмӑр ӗрчетекен профессине алла илет. Техникум хыҫҫӑн Муркаш районӗн ударник хуҫалӑхӗнче утарҫӑра ӗҫлет. Атте ача чухнех техникӑна юратнӑ. Ӳссен тракторист пулма ӗмӗтленнӗ. Ҫапла вара 1987 ҫулта ҫак хуҫалӑхра ӗҫлеме пуҫланӑ. Паянхи кун та ударник хуҫалӑхра тракторпа ӗҫлет. Сергей Иванович нумай ырӑ ӗҫ тунӑшӑн, тӑрӑшулӑхшӑн, хастар ӗҫленӗшӗн тӗрлӗ шайри хисеп хучӗсемпе тав ҫырӑвӗсене, парнесене тивӗҫнӗ. 2001 ҫулта яш каччӑ тӑван ялӗнчи хӗрпе Луиза Алексеевна Ивановӑпа мӑшӑрланнӑ. Пӗр-пӗрне юратса вӗсем икӗ хӗрпе пӗр каччӑ ӳстерчӗҫ. Ачисене ачаран ӗҫе хӑнӑхтарса, тивӗҫлӗ воспитани парса ӳстерчӗҫ. Аслӑ хӗрӗ Кристина ҫемйипе Мускав хулинче пурӑнать. Саша мӑшӑрӗпе Глеб ывӑлне ӳстереҫҫӗ. Юлия хӗрӗ Шупашкар хулинчи Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультечӗн студенчӗ. Саша ывӑлӗ Йӳҫкасси вӑтам шкулӗнче вуннӑмӗш класра вӗренет. Аттепе анне выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ. Эпир аттене пурнӑҫри пур ырлӑхшӑн тав туса вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Ӑслӑ ҫын пулма пехилленӗшӗн, тӑван киле савӑнса кӗтсе илнӗшӗн тав тӑватпӑр. Юратнӑ аттеҫӗм, эсӗ пирӗн пурнӑҫ тыткӑчи. Нихӑҫан та пӗр ӗҫрен хӑраса тӑман, халӗ те кулленех ӗҫе васкатӑн. Санӑн сӑн-питӳнте яланах ӑшӑ кулӑ вылятӑр. Кӑмӑлу уҫӑ пултӑр, Турӑ ҫирӗп сывлӑх та ӑнӑҫу пилетӗр, ута ҫулу такӑр пултӑр. Ҫын хушшинчи хисепӳ, ырӑ яту ҫынна пулӑшма хатӗр пулни ан иксӗлччӗр. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, пуҫ таятпӑр. Салампа мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗ, ывӑлӗ, кӗрӳшӗ, Глеб мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем. Ирте каҫ, ирте каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенче хурлӑх ҫук, вӗсенче ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурӑнаҫра. Эс чунсани мана турбана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура, пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра, ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс чунсани мана турбана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсан-и мана турбана пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсан-и мана турбана пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Тӗнчери чи хаклӑ ҫыннӑмӑр, юратнӑ анне, асанне, кукамай, Тутарстан Республикине кӗрекен Ҫӗпрел районӗнчи Хулаҫырми ялӗнче пурӑнакан Клавдия Антиповна Юркина апрелӗн 25-мӗшӗнче 82 ҫул тутарчӗ. Пирӗн аннен пурнӑҫ ҫулӗ ҫӑмӑлах пулмарӗ. Хура-шурне те пайтах тӳсме тивнӗ унӑн. Ҫапах та йывӑрлӑхсене парӑнса пуҫне усман вӑл. Кил-ҫурта тирпей тытассипе те, колхоз ӗҫӗнче те яланах малти ретре пулнӑ. Аттепе Сергей Петровичпа ҫич ачана пурнӑҫ парнеленӗ. Кашнине ӳстерсе ҫын тӑвассишӗн ырми-канми ӗҫленӗ. Анне, эсӗ пурри пирӗншӗн чи пысӑк телей. Санӑн ырӑ кӑмӑлу пире хавхалантарать, вӑй-хӑват парать. Пӗлмесӗр хӑш чухне сана кӳрентернӗ те пуль, каҫарсам пире. Хаклӑ аннеҫӗм, сана 82 ҫул тутарнӑ ятпа чӗререн салмаса патваррӑн сарӑлса ӳсекен лаштра юман пек ҫирӗп сывлӑх, шӑнкӑртатса юхакан кӗмӗл ҫӑлкуҫ шывӗ пек иксӗлми телей, асамлӑ тӗрӗсемлӗ чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Ӗмӗр сукмакӗпе пӗр чирлемесӗр утма ҫирӗп сывлӑх, телей иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Саламлаканӗсем виҫӗ ывӑлӗ, хӗрӗ, кӗрӗвӗ, пилӗк кинӗ, 11 мӑнукӗ, 11 кӗҫӗн мӑнукӗ. Пичел, васкаҫҫӗ-ҫке ҫулсем, Шӑваҫҫӗ вӗҫӗмсӗр кунсем. Май ҫук, май ҫук-ҫке ҫавӑрма, Иртнӗ ҫулсен вӑхӑтне тавӑрма. Анне ҫумӗнчен уйрӑлса Тухса каятпӑр аякка, ун тунсӑхне пайламалла. Каллех киле васкатпӑр каялла. Анне, ах, анне, сумлӑ ырӑ ҫын эс ман. Анне, ах, анне, тухмастан эс асӑмран. Анне, ах, анне, ан йӗрсем эс каҫ пулсан. Анне, ах, анне, пӗрле хӗрӳ сан ялан. Пичей, кала сӑмахӑма, Каланни санпа тӗл пулсан, Анчах асамлӑ тымартан Тӗпренчӗкӳ ҫуралнӑ сан вартан ыйтап. Ан ватӑлсам, анне, пытар эсӗ шурӑ ҫӳҫне. Санпа иксӗмӗрен пӗрре чӗре таппи хусканӑвӗ пӗрре. Анне, ах, анне, кӳрентерсен ӑнсӑртран, анне, ах, анне, чӗрӳ ҫурла ҫурмаран. Анне, ах, анне, каҫарсам эс май пулсан. Анне, ах, анне, сансӑр пурнӑҫ ҫук аман. Сӑпка юрине юрласа, пуҫран шӑлса ачашласа, лӑпкан асамлӑ аллупа сыхлан куҫ пек эсӗ хӑва чуна. Упрас тесен сан телейне, Сан сывлӑхна сиплемелле, Сан нушуна туйса илме Турӑ сыхла, вӑй-халне пар пире. Анне, ах, анне, сумлӑ Пӗрле хӗрӳ сан ялан. Анне, ах, анне, кӳрентерсен ӑнсӑртран. Анне, ах, анне, чӗрӳ ҫурла ҫурмаран. Анне, ах, анне, каҫарсам эс май пулсан. Анне, ах, анне, сансӑр пурнӑҫ ҫук ман. Паян эпир хаклӑ аннене кукамая Елчӗк районӗнчи Энтепе ялӗнче пурӑнакан Зинаида Николаевна Мясниковӑна 76 ҫул тутарни ятпа саламлатпӑр. Кӑмӑлӗпе ӑшӑ, чунӗпе ырӑ Зинаида Николаевнӑна паян пуриншӗн те тав тӑватпӑр. Сывӑ пул, телейлӗ пул. Сӑн-пите ҫийӗн савӑнӑҫ куҫҫулӗ ҫеҫ юхтӑр. Пирӗн ачусемпе мӑнукусен сана нихӑҫан та кулянтарас марччӗ, пулӑшса тӑма май тупасчӗ. Хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑр Зинаида Николаевна, чун-чӗрере сан яланах лӑпкӑлӑх хуҫалантӑр. Пурнӑҫ парнелекен кашни кунӑн илемне курма пӗлсем. Пире пурне те юратупа ӑшӑтса, йӑл-кулӑпа савӑнтарма ан мансам. Пурнӑҫ ҫиппи пӗрре те хулӑн мар пирӗн, ҫавӑнпа кашни самант ҫав тери хаклӑ. Сывлӑхпа пурӑнмалла пултӑр. Эпир сана хӗрӳсемпе кӗрӗвӗсем ырӑ сунса саламлатпӑр. Ҫуралнӑ ялӑм ман сана Мӗнле майпа тав тӑвам-ши? Е ҫемҫетме кӑштах чуна? Ача пекех ҫаран чупам-ши? Ҫуралнӑ ялӑм чӗрере Асра ачалӑх йӗр хӑварчӗ. Яла ҫитесчӗ те пӗрре Хура ҫӗре ман чуп тӑвасчӗ. Тӑван ялтах теплене ман, Мӗнпур тӑванӑм та юлташӑм, Йӑла-йӗрке асран тухман. Туйра кӗрлет-ха юрӑ-ташӑ, Ял пурнӑҫӗ тата пуян. Уйра ӑнса пулсассӑн тырӑ, Хӑвна ҫӑтмахри пек туян. Кунтах тӑван ялтах пит ырӑ. Ҫуралнӑ ялӑм сан ҫинчен Мӗнле сӑмах тупса юрлам-ши? Кил-ҫурт йӑмра сулхӑнӗнче Яла килсен кунтах юлам-ши? Ҫуралнӑ ялӑм инҫетре Эс пултӑн маншӑн чун кӑвайчӗ Яла ҫитесчӗ те пӗрре Пур ҫыннине те ыталасчӗ Тӑван ялта-ҫке юлнӑ ман Чикеҫӗн шӑллӑмпа пиччеҫӗм Аттен тӗп киле хупӑнман Ӑна ҫуллен халь ҫӗнетеҫҫӗ Тавралӑх пӑр курӑн эс Ҫумра вӑрман юрлать саркайӑк Пире кӗтет тӑван кӗтес Кунтах тӑван ялтах пит лайӑх Пире кӗтет тӑван кӗтес Кунтах тӑван ялтах пит лайӑх. Муркаш районӗнчи Анаткас ялӗнче пурӑнакан хаклӑ та юратнӑ аннене, кукамая, асаннене Ирина Хрисановна Михайловӑна 70 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл Йӗпреҫ районӗнчи Пысӑк Упакасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 1968 ҫулта Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумне ветеринара вӗренме кӗнӗ. Ача чухнех пурнӑҫри ҫул-йӗрне палӑртса хунӑ хӗр техникумри вӗренӗве ҫӑмӑллӑн алла илнӗ. 1971 ҫулта ветфельдшер дипломне илнӗскере Муркаш районӗнчи Суворов ячӗллӗ хуҫалӑха направленипе яраҫҫӗ. Асамлӑ ҫамрӑклӑх хӑйнех илет. Ҫӗнӗ ҫӗрте водительте тӑрӑшакан Слава Михайловпа 1972 ҫулта ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Кирек мӗнле ӗҫе те вӗҫне ҫитерме хӑнӑхнӑскер, ҫемьеленнӗ Ираида та техникум пӗтернипе ҫеҫ ҫырлахмасть. Суйласа илнӗ професси тӗлӗшпе тарӑнрах пӗлӳ илес ӗмӗтпе 1974 ҫулта Хусанти ветеринари институтӗнче куҫӑмсӑр майпа вӗренме пуҫлать. Аслӑ пӗлӳ илнипе пӗрлех Ирина Хрисановна ӗҫре тӑрӑшулӑхӗпе тата ҫынсемпе калаҫма пӗлнипе, вӗсен ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерме пултарнипе Муркаш тӑрӑхӗнче ырӑ ят ҫӗнсе илет. Ӗҫри ӳсӗмсемшӗн ӑна 1976 ҫулта ӗҫри хастарлӑхшӑн медальпе наградӑлаҫҫӗ. Ҫулсем иртсен Михайловсен ҫемйи те ӳсет. Ӗҫе юратакан Ирина Хрисановнӑпа Слава Гаврилович Михайловсем виҫӗ ача, икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Вӗсене аслӑ пӗлӳ парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Халӗ пилӗк мӑнук ӳсет. Хӑйӗн пурнӑҫне Суворов ячӗллӗ хуҫалӑхра ӗҫлесе ирттернӗ. Выльӑх тухтӑрӗ пулса 46 ҫул тӑрӑшнӑ. Халӗ тивӗҫлӗ канура. Хакланӑҫӑм, сана тӗнчери мӗнпур ыррине сунатпӑр. Пурнӑҫу тулӑх, телейӳ тулли пултӑр. Ачусемпе мӑнукусен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр курмалла пултӑр. Турӑ малашне те упратӑр. Саламлаканӗсем ачисем, мӑнукӗсем, тӑхлачисем, кӗрӗвӗсем, Йӗпреҫри, Елчӗкри тӑванӗсем. Сывлӑх телей юрату! Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, телейлӗ те хӗрӳ юрату. Ан иксӗлтер нихҫан савнӑ ҫул. Саватпӑр чӗререн пӗр сана. Ҫуралнӑ куна. Савнӑ ҫыннӑм эсӗ хӗвел евӗр илӗртетӗн, хӑв тавра пухатӑн. Эс асамлӑ санпа савӑнатпӑр сан ҫуралнӑ кун. Юрӑ-кӗвӗ, тӑссем, пӗр сӑмахсем, аҫу-аннӳ, тӑвансем, ачусем, кӳршӗсем, паллах, юлташусем пӗрле санпа. Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, телейлӗ те хӗрӳ юрату. Ак иксӗлтӗр нихҫан савнӑ ҫул, саваплӑ чӗререн пӗр сана. Ҫирӗп сывлӑх харӑссӑн сунатпӑр, пурнӑҫ ҫулне санпа такӑрлатпӑр. Ӗмӗтсем те пурнӑҫланччӑр санӑн яланах. Ан кулян, йӑл кулса эс савӑн, ҫӑтмахри пек ырӑ курса пурӑн. Эпир пурте пулапар санпа пӗрле. Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. кун пултӑр пурне те. Сирӗн кӑларӑмсене юратман ҫын ҫук та пулӗ. Чун-чӗрене хавхалантараҫҫӗ, кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеҫҫӗ вӗсем. Пирӗн те хамӑрӑн ҫывӑх тӑвана Йӗпреҫ районӗнчи Хурамал ялӗнче пурӑнакан Наталья Николаевна Александровӑна 50 ҫулхи юбилейпа саламлас килет. Вӑл Чӑваш Ҫармӑс хӗрӗ. Мӗн ачаран учитель пулма ӗмӗтленнӗскер тӑван ялӗнчи вӑтам шкултан вӗренсе тухсан унтах аслӑ пионер вожатӑй пулса ӗҫлеме тытӑннӑ. Тепӗр икӗ ҫултан Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш филологипе культура факультетне вӗренме кӗнӗ. Кунта куҫӑмсӑр майпа виҫӗ ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн Хурамал вӑтам шкулӗнче чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенӗ пулса тӑнӑ. 2001 ҫулта Наталья Николаевна ҫак ялти Станислав Ивановичпа пӗрлешнӗ. Ҫемье пурнӑҫӗнче чи телейлӗ самант вара вӗсен София хӗрӗ ҫурални. Педагогика ӗҫӗнче 32 ҫул ырми-канми вӑй хунине кура юратнӑ профессире ҫитӗнӗвӗсемшӗн Чӑваш Республикин Вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министерствин Хисеп грамотипе, Чӑваш халӑх наукӑпа ӳнер академийӗн медалӗпе чысланӑ. Преподавателӗн автоматизациленӗ ӗҫ вырӑнне унта мультимедийлӑ проектор, компьютер тата экран кӗреҫҫӗ. Тӳлевсӗр илмелле сертификатпа наградӑланӑ. Чӑваш чӗлхипе литературине юратса пӗлӳ паракан учителӗн вӗренекенӗсем те пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Тӗрлӗ шайри олимпиадӑсемпе конкурссенче, ӑс-хакӑл ӑмӑртӑвӗсенче, наукӑпа практика конференцисенче малти вырӑнсене ҫӗнсе илеҫҫӗ. Пирӗн ҫывӑх тӑванӑмӑр хӑй те тӗрлӗ шайри конкурссене хутшӑнать. Унӑн портфолио папкинчи дипломӗсемпе грамотӑсене, тав хучӗсене шутласа та ҫитереймен. Чӑваш чӗлхипе литературин, тӑван ен культурин чапӗпе пуянлӑхне туллин туйтарас тӗлӗшпе питӗ пархатарлӑ ӗҫ пуҫарса янӑ. 2015 ҫултан пуҫласа шкулта чӑваш тумӗн уявне ирттересси йӑлана кӗнӗ. София хӗрне те хӑй пекех пултаруллӑ, пур ӗҫре те маттур пулма вӗрентни сая каймарӗ. 2021 ҫулта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн стипендиачӗ пулса савӑнтарчӗ хӑйне вӗрентекен учительсене те, ашшӗ-амӑшне те тӑван хӗрӗ. Пӗтӗм чунӗпе шкула парӑннӑ пулин те, пирӗн хисеплӗ ҫыннӑмӑр ҫемьере юратнӑ мӑшӑр та, хаклӑ анне те, савнӑ кин те пулма пӗлет. Ырӑ та тарават кӑмӑлӗпе, чуна ӑшӑтакан ҫепӗҫ сӑмахӗпе, хӗвел пек ҫутӑ сӑнӗпе пире яланах хавхалантарса тӑрать. Пурте эпир ӑна хисеплесе хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑхпа, ҫӑлкуҫ евӗр тапса тӑракан вӑй-хӑватпа, пархатарлӑ кун-ҫулпа, тулӑх пурнӑҫпа, тулли телейпе ҫӗр ҫулччен пурӑнма сунатпӑр. Юратнӑ тӑванӑм, пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, юратупа, ҫутӑ ӗмӗтсемпе тултӑр. Салмаканӗсем амӑшӗ, йӑмӑкӗсемпе кӗрӗвӗсем, шӑллӗсемпе кинӗсем, вӗсен ачисем, ҫывӑх тӑванӗсем. Утсем утаҫҫӗ, утсем утаҫҫӗ, утсем утаҫ малалла. Уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫ хыҫала. Уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫ хыҫала. Ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫ малалла. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Саркая пулар мар, ҫуннан саларар мар. Савӑнма пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн таварта, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Симме сулах, симме сулах, симме сулах варринче. Тӑван ялӑм, тӑван ялӑм, тӑван ялӑм ҫумӗнче. Тӑван ялӑм, тӑван ялӑм, тӑван ялӑм ҫумӗнче. Ҫава сасси, ҫава сасси, ҫава сасси янраять. Туслӑх юрри, туслӑх юрри, туслӑх юрри янӑрать. Туслӑх юрри, туслӑх юрри, туслӑх юрри янӑрать. Саркая пулар мар, ҫуннан саларар мар. Савчунпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн таварта, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Икӗмӗрпе мӗн тӑварта, пӗрне пӗрлех пурӑнар. Пӑхтӑр хӗвел. Халӗ вара пурте пӗрле. Сасӑркайӑк пулар мар, ҫула усса ларар мар, савӑк чунпа пурӑнар та пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрӗпе мӗн тӑвар та. Пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Шухӑшсемпе пуянланса, ӗмӗтсене пурнӑҫласа пурнӑҫ кустӑрмине кустарар малалла. Ҫывӑх ҫынсене телей кӳрер, савӑнӑҫ парнелер. Юратнӑ та хаклӑ тӑвансене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урласа алмасамӑр. Палӑртнӑ кунччен икерне маларах ҫырусене Чӑваш Ен наци радиокомпани илсе килсемӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт. Наци вулавӗшӗн хушма ҫуртчӗ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ сакӑр сакӑр ҫӗр, икҫӗр пӗрре, вуннӑ ҫитмӗл. Хапӑл туса кӗтетпӗр.